Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии анал таһаарыыта бүгүн үлэтин эмиэ салгыыр. Кырдьык даҕаны бу күннэргэ Тойон Мүрү ытык сирэ ыалдьыттары, спортсменнары көрсөн ураты тыыннанан, ураты эйгэлэнэн турар. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, үөрэ-көтө көрсөбүт саҥа күнү биһиги биэриибитин кытта тэҥҥэ. Саҥа күн биһиэхэ биллэн турар элбэх саҥаны, сонуну, онтон даҕаны атыны саҕар. Бу күн былааннаабыккыт барыта эһиэхэ 100% туоллун диэн биһиги сэмэйдик баҕарабыт. Оннук ото салгыы күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕим. ГИС Медиа сайт суруйарынан халлаан туруга бүгүн күнүс киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ сүрбэ биир, Намҥа сүрбэ сэттэ, Покровскайга сүрбэ аҕыс. Илин эҥэр Аммаҕа уонна Ытык Күөлгэ 34, Бороҕоҥҥо 30, Майаҕа сүрбэ тоҕус, Чурапчыга 33, Хаандыгаҕа уонна Уус Майаҕа 35 градус куйаас. Соҕуруу улуустарга Алдаҥҥа сүрбэ үс, Нерюнгрига сүрбэ сэттэ, Бүлүү сүнньүнэн Бүлүүгэ уонна Сунтаарга сүрбэ үс, Үөһэ Бүлүүгэ сүрбэ икки, Ньурбаҕа сүрбэ түөрт. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ уонна Сангаарга 19 градус сылаас. Арҕаа улуустарга Мирнэйгэ сүрбэ биэс, Ленскэйгэ сүрбэ икки, Өлүөхүмэҕэ 18. Халымаан дигир улуустарга Зырянкаҕа сүрбэ биир, Орто Халымаҕа 17, Черскэйгэ 16, Уус Ньараҕа 31, Хонууга сүрбэ, Белай Гораҕа 14, Чокурдаахха 13. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 10, Баатаҕай ылыытыгар уонна Депутатскайга 11 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга Өлөөҥҥө 18, Сааскылаахха 16, Тиксиигэ 11. Итиэннэ бүгүн үгүс улуустарга быстахтык ардыа. Онтон Дьокуускай куоракка быстахтык ардыа, этиҥнээх ардах түһүөн сөп. Күнүс тыал хайысхата 3-8 метрга диэри түргэннээхтик Үрүөҕэ күүһүрэр кэмигэр 83, этиҥ кэмигэр 17-22 метрга диэри түргэннээхтик үрүө диэн сабаҕалыыллар. Күнүскү температура Дьокуускай куоракка 32-34 градус куйаас буолара сабаҕаланар. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуулара волейболтан саҕаламмыта. Хаһааҥҥытааҕар да тыҥааһыннаах оонньуулар буола тураллар. Ол курдук, эр дьоҥҥо ааспыт оонньуулар финалистара Нам уонна Чурапчы улууһун хамаандаларын биир интэриэһинэй оонньуута буолла. Манна үс биир ахсаанынан чурапчылар баһыйдылар. Онтон бэҕэһээ Аммалар уонна Дьокуускайдар саҕалаатылар. Дьокуускай хамаандата Аммалары кыайан турар. Салгыы Ленскэй уонна Уус Алдан хамаандалара тэҥ оонньууну көрдөрөн түмүккэ 3-2 Ленскэйдэр кыайыыны суруннулар. Онтон Чараҥ спортивнай саалатыгар дьахталлар волейболлара ыытылла турар. Сүрүн сонунан Таатта сүүмэрдэммит хамаандата биэс партияҕа Амма хамаандатын кыайбыта буолар. Салгыы күн устата биэстии партиялаах икки оонньуу буолла. Түмүктүүр оонньууну Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Чурапчы хамаандалара оонньооннор университет хамаандата биэс партияҕа кыайдылар. Уус Алданнар Мэҥэ Хаҥаластары үс биир ахсаанынан кыайдылар. Дьокуускай хамаандата Таатталары үс партияҕа кыайда. Кыргыттар оонньуулара олус тыҥааһыннаахтык ааһар. Мини-футболга Мирнэй хамаандата 1996 сыллаахха ыытыллыбыт бастакы спартакиада республика чемпиона буолбут кыайыытын хатылыыр сыаллаах соруктаах диэн хамаанда тренерэ Алексей Денисов этэр. Мини-футболга сытыы күрэхтэһиилэр түөрт бөлөҕүнэн саҕаламмыттара. А бөлөххө Мирнэй, Алдан, Өлөөн, Б бөлөххө Ленскэй, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Уус Алдан иккис хамаандата, С бөлөххө Уус Алдан бастакы хамаандата Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Д бөлөххө Дьокуускай, Горнай, Орто Халыма улуустарын хамаандалара киирбиттэрэ. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата бэйэтин бөлөҕөр бэҕэһээ бастакы көрсүһүүгэ Ньурба хамаандатын 4-3 ахсаанынан хоппуттара. Онтон бэҕэһээ республика биир күүстээх Уус Алдан бастакы хамаандатын тыҥааһыннаах оонньууга 5-3 ахсаанынан кыайан бөлөхтөрүгэр бастаатылар. Боксаҕа түөрт ыйааһыҥҥа күрэхтэһии буолла. Түөрдүн аҕыс киилэҕэ Мирнэйтэн Рустам Туприн, Эдуард Попов Ньурбаттан, Никита Ушницкий Уус Алдан, Рустам Дьяконов Нам улууһа кыайыыны иһитистилэр. Биэһин сэттэ киилэҕэ Ньурбаттан Ян Алексеев, Намтан Михаил Парников, Уус Алдантан Антон Копырин, Ньурбаттан Родион Хатылыков кыайдылар. 67 киилэҕэ Саид Максимов Ньурба, Егор Семенов Үөһээ Бүлүү, Александр Литовченко Нюрюнгри, Арчын Пустоляков Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кыайыыны иһитистилэр. Аҕуһан киилэҕэ Егор Соловьев Анаабыр уонна Егор Ерыгин Мирнэй кыайыы амтанын биллилэр. Баскетболга эр дьоҥҥо А бөлөххө Сунтаар улууһа үһүс миэстэ, Хаҥалас иккис, бастакы миэстэ Ньурба хамаандата буолла. Бу бөлөххө үһүс миэстэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, иккис миэстэҕэ Ленскэй, кыайыы амтанын билбит Нам улууһун хамаандата буолла. Ыс бөлөххө Мэҥэ Хаҥалас үһүс миэстэ, иккис миэстэ Мирнэй уонна бастакы Нерюнгри хамаандата кыайыыны сурунна. Д бөлөххө Бүлүү улууһа үһүс миэстэ, Дьокуускай иккис, Уус Алдан бастакы миэстэ буолла. Оонньууларынан сибээстээн үгүс элбэх объектар арыллаллар, ол курдук биир сүрүн тэрээһинэн буолар Лөгөй пааматынньыга арыллынна. Ол курдук бу элбэх кэпсээннэргэ, номохторго ахтыллар, сэһэннэргэ кэпсээннэр, Тыгыны кытта тэҥ баайыылаах Лөгөй Тойон туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүм. От ыйын 5 күнүгэр Лөгөй Тойоҥҥо аналлаах пааматынньык турбутун дьон-сэргэ үөрэ-көтө көрүстэ. Ыалдьыттарбыт Лөгөй Тойон туһунан билэллэрэ сөхтөрдө. Режиссер быһыытынан Иван Гоголев «Өлүөнэ сарсыардата» диэн пьесатын урук бастакы режиссерскай үлэм этэ. Ол иһин уопсайынан бу Лөгөй да тойон туһунан, бу Дуолан Хара иҥин туһунан бартынан үрдээн билэбин, ааҕабын, астынабын. Рафаэль Баҕатаайыскай анаан-минээн бу Лөгөй тойон туһунан суруйбутун элбэхтэ аахпытым, кыратык быһа тардан да туруорбутум. Онон билэбин. Уонна дьэ бу үөрүүлээх өрөгөйдөөх күннэргэ бу киин болуоссакка Кини аатынан бу болуоссат буолан уонна памятнига наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубутун көрөммүн наһаа үөрдүм, астынным. Памятник аһыллытыгар кэллим Лөгөй. Лөгөй тойонун памятнига кини буллаҕына урут 390 сыллааҕыта сахалар уонна нууччалар хаан тохтолорго бииргэ олороллорун туһунан киллэрбитэ. Саха Республикатын народнай артыыһа памятник турбута көрөргө наһаа үчүгэй уонна бу өйдөбүнньүк курдук буолар саҥа кэлэр оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар эйэлээхтик олорун диэн. Улууспутугар Лөгөй Тойон аатын сүгэр нэһилиэккэ, оскуолаҕа улуу киһибит туһунан үүнэр көлүөнэҕэ анал үлэ ыытыллар эбит. Биһиги тон Лөгөй орто оскуолата тэрээһиннэрбитигэр эмиэ Лөгөй тойон туһунан элбэҕи үөрэтэбит, элбэх научно-практическай конференциялары ыытабыт, оскуолабыт 75 сылыгар аналлаах араас тэрээһиннэри ыытан ааҕыылары тэрийэммит, элбэх тэрээһиннэр бардылар диэн этэбит. Онон бу Лөгөй тойон аатынан болуоссакка биһиги эмиэ Лөгөй орто оскуолата, Лөгөй нэһилиэгэ эмиэ элбэҕи үлэлэһиэхпит, манна элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн эрэнэбит. Онон Лөгөй Тойон аата балысхан сайдыыга сүтүө, симэлийиэ суоҕа диэн эрэл баар. Оттон билим эйгэтигэр Токарев, Башарин курдук профессордар, билигин үлэлии сылдьар историк учуонайдарбыт үлэлэригэр Лөгөй Тойон аатын хайаатар даҕаны ахтан аһараллар эбит, итиэннэ кини туһунан литэрэтиирэ баһаам. Кини аан маҥнай нууччалары көссөр 1630 сылларга уонна 1632 сыллааҕы били аатырбыт жертвование былаата ыраахтааҕыга били андаҕайыы 33 кинээс андаҕайаллыгар кэккэлэригэр ол Лөгөй баар эбит. Кини именно эйэлээх өттүнэн хайдары туох кэнэҕэски кэми маннык өтө көрөн толкуйдаан быһаарыммыта наһаа туох улахан историческай суолталаах. Уус Алданнар улуу тойоммут Лөгөй пааматынньыгар үүнэр көлүөнэ, ыччат, сүгүрүйэ кэлиэхпит турдаҕа. Кини нууччалары кытта эйэлээхтик олоруохха диэн ыйбыт суолун тутуһуохпут, киин болуоссат биир сүдү, кэрэ көстүүтүн харыстыахпыт. Өссө төгүл үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр, биллэн турар, бу Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын чэрчитинэн араас култуурнай тэрээһиннэр, быыстапкалар үлэлииллэр. Ол курдук биһилгин биһиги Майаҕата Бэрт Хара аатын сүгэр стадион атытыгар кэлэн турабыт. Мин аттыбар манна норуот маастардара мустан бэйэлэрин оҥоһуктарын көрдөрөр быыстапка тэрийэн үлэлэтэллэр. Ол тэрийээччитэ, тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Матрена Герасимова бар. Үтүө сарсыарданан, Матрена Николаевна. Дорооболорун. Ажы бу быыстапка туһунан кыратык көрөөччүлэргэ сырдата, кэпсии түсэрэ баһаалыста. Сөп. Бу биһиги быыстапкабытын деревня мастеров диэтибит. Тоҕус түмсүү кэлэн турар. Манна атыы, тутуу дьаарбаҥката буола турар. Манна биһиэхэ аатырбыт урукку отучча сыл буолла Бээрийэ нэһилиэгэр аччы түмсүү тэриллибитэ. Кинилэр кэлэн туос иһиттэрин, саламалары иҥин атыылыы олороллор. Уонна удьуор утум түмсүү кылтан, сиэлтэн оҥоһуктарын уонна бэт уһун уустара быһах итинник тимир уустара бэйэлэрин оҥоһуктарын кэлэн атыылахтара хомус игин сеп уонна иистэнньэннэрбит бааллар уонна биир дойдулаахтарбыт кэлэннэр биһиэхэ манна Намтан Черноградскай Валерий Петрович кэлэн атыылыы олорор уонна Кэбээйиттэн Киренскэй Артем Алексеевич уонна биир саамай киэн туттар тутаах тумус туттар киһибит Готовцев Роман Ильич Дьокуускай куораттан кэлэн бу хомус атыылыа уонна хомуска мастер-класс, хомус оҥоруута мастер-класс биэриэҕэ. Кини уонна ким кэлэн хомустарын тыла адьаммыттар кэлэн ремоннатыахтарын сөп, кэлэн киниэхэ. Уонна бу Ол тухары мастер-класстары биэриэхтэрэ биһи дьоннорбут. Кэлэн дьэ бэйэлэрин сатабылларын дьоҥҥо тиэрдэр гына. Что хоҥоруктар бааллар, маны кыратык кэпсии иһитэ киирэн көдөрөбүт да? Биһиэхэ манна кэллилэр. Удьуорутун түмсүү халайааччыта, Саха Республикатын норуотун маастара Петрова Мария Егоровна. Кини буоллаҕына быйыл ыҥырыы таһааран бу оонньуулары көрсө 100 дэйби, 100 миэтэрэ ситии ыҥырыы таһаарбыта. Ол көрдөрөн дьэ билигин кэпсиэҕэ, көрдөрүөҕэ. Бу Мария Егоровна бутурар. Аха. Үтүө сарда Мария Егоровна. Аха, бэйэҕин билиһиннэр дии көрөөччүлэргэ бастаан ааккын суолгун, аха, кимҥин, кимтэн кимнээххэ ханта хааннааххын этэргэ дылы. Мин Хорун нэһилиэгиттэн сылдьабын уонна буоллаҕына Саха Республикатын норуотун маастара Петрова Мария Егоровнабын. Биһи кэргэмнээн эмиэ Саха Республикатын иккиэн норуотун маастарабыт, уолбут эмиэ ууһаннар. Уонна сүрүн туохпут диэн мындыр түмсүүлээхпит маастардар биһиги. Биһиги төрүт үгэһинэн үлэлиибит. Аха, сөп. Ол иһин былаан республикаҕа аан бастакы отон бу сөргүтүү, урукку былыргы үлэлэри эп бэйэбит төрүт үгэспитин хас биирдии улуус тус-туспа буочардаах буолар. Аха, ол иһин былаана ол сиэрин туомун барытын үөрэтэн хас биирдии маастар тугу оҥорбутун ис туругуттан билиэхтээх уонна көрүөхтээх диэн оннук үлэлээммит бу биһиэхэҕэ билигин сири иһити бу республикаҕа тиҥиллэ илик өрөгөйдөөх ыһыахпыт сири иһитин сөргүттүбүт. Ону тэҥэ буоллаҕына бу суҥ сөрүөнү сөргүттүбүт. Ону тэҥэ буоллаҕына бу туох сарыы үлэлэри именно илии үлэтин хас биирдии киһи илии үлэтин сөргүтүнэн үлэлээтибит. Эппитин курдук дьиэ кэргэннэн Атын дьиэ кэргэннэн уолум эмиэ ууһанар. Ол курдук бу Роман Ильич Готовцевка Попов Илларионҥа үөрэнэн кини эдэр киһи бу нержавейка быһахтары быһах тимир ууһа диэбит курдук быһаҕынан дьарыктанар. Атыыга таһара сакааска үлэлиир. Ону таһынан бэйэм кылынан дьарыктанар буоламмын сиэл суҥ сөрүө сөрүө арааһын оҥоробун, дьоммун үөрэтэбин. Элбэх киһини республикаҕа да үөрэтэбин, манна түмсүүбэр да үөрэтэбин. Эн бэйэҥ кылынан эмиэ дьарыктанаҕын? Мин кылынан эмиэ дьарыктанабын. Оттон уонна төрүт үгэскэ үлэлиибит. Ону таһынан быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар сөргүтүү үлэтинэн үлэлиир буоламмыт Олоҥхо ыһыаҕар туох Улуу Дэлбиргэ саламатын, өрөгөйдөөх ыһыахпыт Улуу Дэлбиргэ саламатын сөргүтэн таһаардыбыт. Итини буоллаҕына былыр-былыргаттан ити эрдэттэн бэлэмнэнэллэр этэ, былыр сахаларбыт, өбүгэлэрбит. Аха, ол итин наһаа уһуннук үөрэттибит. Ону буоллаҕына бу холобура туох анал үтүө-мааны майгылаах, ыраас илиилээх маастарга оҥоттордубут. Аха, ол саламабыт оҥоһуллан, бу билигин манна эталоннай быыстапкабытыгар туруохтаах. Онно анаан арчыһы тыаҕыйалаах, олох түҥ былыргылыы тигиллибит оҥоһугу бу Олоҥхо ыһыаҕар илдьэн эмиэ үрдүк биһирэбилгэ туруордубут. Сөп, махтанабын, ситиһиилэри баҕарабын. Бу курдук бэйэлэрэ айылҕаттан талааннаах норуот маастардарын оҥоһуктарын бэйэҕит илэ хараххытынан кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Быыстапка оонньуулар бүтүөхтэригэр диэри баар буолуохтара. Түөсырдан күндү көрөөччүлэр, бүгүн саҥа күн биэригэ кыттар адаптивнай көрүн Саха сирин киин директора Ньургун Иванов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Ньургун баҕасы миэхэ кэпсээн хаҕала хас спортсмен кыттары адаптивнай көрүҥҥэ уонна ханнык көрүҥнэр баалларый? Бу ахсыс оонньууга мана бороҕоҥҥо буолар оонньууга биир көрүҥҥэ биһиэхэ чэпчэки атлетика быйыл киирдэ. Чэпчэки атлетика онно үс үс нозологиянан бараллар. Онно пода истибэттэр онно били хараҕаны мөлтөхтөр диэн. Осы хүрбэккэ команда заявискаммыта онно билин 92 участник маннык кыттынылыахтара. Оччоҕуна урукку оонньууларга кытта тэҥнээтэххэ туох уларыйыылар баалларый? Урукку оонньууларга бу хэтис оонньууларга маа буолбут оонньууга онно бу бу же көрүҥнэргэ эбии өссө олордон волейбол көрүҥэ баар этэ. Ол онно буолан быдан элбэх кыттааччы курдук этэ. Онтон билигин буолан 92 участник план антах 205 киһи буолар этэ. Онтон билигин буолан онтон биир көрүҥ ылан испиттэрэ билигин ол тухуле калитикара хаалла. Ити сүүрүү буолар диэтин дии мөлтөх харахтаахтар ити хайдах быһыылаахтык буоларый? Итиннэ тэми 100 метр хүрөхтээхтэр. Иннэ хайан да лидер диэн эмиэ спортсмен буолар, киник тэбигган лидериттэн маннык бааналар. Онно спортсмен бэйэтэ буолла маннык хараҕар повязкаланар. Онно повязкаланар ман ол лидер кытта 100 метр хүрөхтәхтер, онна кен биге жартынан онтон атак биле тугунан тыгынан, онна бу дистанциянын чүсү онна финишка, манны аны уратыта дем финишка кирилдер, бастан спортсмен кирехта, онтор гер кирехта. Онто обараватан нахтар, онто холора лидер бастыгы хүрен киддәне те уже аны үрүт. Туга агылды булар. Онна өсө эбитин тугунан барыктыра, 100 метр колясканы сүйреме бар. Ол туган мен билим онна отборочный икки неланар төп болбута жегусыга, онна билим онна финалисттер, алты күстәк спортсмен манна кирәнне финалга хүрүлдер. Финалдар бартан онна болар. Сүмердәһин кайда касты төһөтүң ахыннахты? Сүмердәһингә будан элбэх участник это тойда хаманна алттары күстәк талалар это булды. Онны дистанция энтон бу күрәк регламентынан булыгыннан таллан браннар онно телбэх кини кытындыралды бидди ыттан 200 така участник бар онда. Билим булана билим бүтүн куду 96 участник. Ол онтон сүмерден календар алты күстәгы мана табыппыт бу онны финалне өттүгөр онны билин алты боландар онны күрәктәләр онны кыйлагы барсы тактырмында. Онута Никитин каннык тирәһинер өссө бу көрүңнәргә бар болалары. Ытыллары турараллары буланналары. Бу аксы соню 10 жылга бүтүн кенне бу же ый 15-17 күннәргә бедестәккә Горный районнар була бихи булган республиканский фестиваль гитары делать. Ол оннан тон тысяча участниклар буланнар именно ол адаптивный көрүннәргә ден. Оннан ти Российский общество инвалидов линейный ытылдар. Бен булан әлбәх республиканский тух тәрәһәм боларын хәбәстән онтан заречный улустар, оны бүлүү бөлөктөр, оны хәнтрән улустар бар мустандар, оны улахан тух оңруктак, тәрәһән оңруктак. Буларын манчары спартакиада болбут, били спортивный объекттин бартын туханан бут, оны 11 көрүңүнөн тух ыдыктак, теме онны киче күрәк. Это хаан дедин? 15 уан чыгыла быйга. Быйга ди. А, быйга. Оты келер хылга ме буланнар. Келер хылга, келер хылга Аммар йонугар, Аммар йонугар, эмен то булыргын аммага болбут, это аспыт хәти санюга, амма болбут, били көрүннәр болбут объектлерге эмен то улахан спартакиада тәһә жибат, онно оны 14 көрүң булуга. 14 көрүннәргә барытыр, онтон элбах, ой, моны улахан эме моны жытахымна улахан тәрәһен гитарга эме буланна жибат. Оны ләбит. Сөп онуттан күрәхтәһиләр каннык объектлерге болдылар бу манна быйылгы спартакиадага. Быйылгы спартакиада туха болар стадионга. Стадионга основном бартанда болар. Оннан атын олимпийский көрүнө баскетбол, волейбол, эти маягынан, маягыз бөлүгүнөн, чарагынан, стадионунан, манна бу броңга бәтигер, онна кинеһлекке болук тактыр. Антак була спортсмендер манна тубары уже келди биттер командалар. Онун текеленнер уже борус турейскадан күрәктәһеге береннер. Бу үтү хәсәдә келен ылжытабыккар сихили кепсәбеккер яхы мактал барытам сана хото астын күнү көрәчилер бит биһиги салгы яханан бартын кепсибит сырдатабыт оннам көрдөрөбүт биһигини кыттам бирге олун. Билен турар бу күннәргә барган сиргәр отугар арас тирәһиннәр ытыллалар, аны программаны билһиннәр бит боллакка сыр да 9 частан многоборье, ГТОга баскетбол, шахмат, шашка, жақталарга волейбол, остол тенниха, тит барыта 9 частан болар, онтон 10 частан оғынан ыты, булжанан ыты, спортин көрүңнәре ытылдыктара. 11 частан тусту, 2 частан бокса. Онтон биһиги ханаалбытыгар 9 чааска чэпчэки атлетиканы көрүҥ, 10 чааска волейбол эр дьоҥҥо, Мамонт уонна НВК ханаалларга итиэннэ Якутия хүрбэ түөрт ханаалга 10 аҥаар чаастан мини-футболу көтүтүмэҥ быһа эпииргэ. Онтон уонна биллэн турар култуурунай программа үгүс киэҥ, 10 чаастан быыстапкалар бара арыллыахтара. Итиэннэ болуоссаттарга эмиэ холобур кэнсиэрдэр, норуот коллективтара эмиэ эһиэхэ бэйэлэрин нүөмэрдэрин, кэнсиэрдэрин бэлэхтиэхтэрэ. Уонна бу сиһилии информацияны эһиги анал сайтарга көрүөххүтүн сөп. Холобур, оонньуу сайтыгар эмиэ барыта сурулла сылдьар. Оннук. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания араас бырайыактардаах, ол курдук былырыын Арыыга диэн реалити-шоу ыытыллыбыта. Быйыл икки сылын эмиэ ыытыллыаҕа. Ол онно кыттыан баҕалаахтар бу көрөр электроннай аадырыскытыгар бэйэҕит сайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп. Эһигини кытта хайаан даҕаны сибээстэһиэхтэрэ. Былырыын Дьулус эн бу Арыыга бырайыакка кыттыбытыҥ. Кыттыбытым. Дьэ, ол туһунан кэпсии түс эрэ кыратык. Уонна наһаа үчүгэй бырайыак диэн этиэххэ наада буолар биллэн турар мин олох олох кэмсиммэппин кыттыбыппын. Олох биирдэ бэриллэр була ханна баҕар хаһан баҕар эн биир бастакыннан кыттыахтааххын холобур маннык бырайыак буоллаҕына били ардыгар былаана дьон чахчы хаатар долгуйар да ыгылыйар кэмэ эмиэ баар ону бэйэҕэр билэ тэргылы бэйэҕин тургутан көрөөрү маннык бырайыактарга киһи кыттыан наада. Онтон наһаа үчүгэй биһиги бу Амма айылҕатыгар үрдэ үчүгдүк сылдьыбыппыт. Онто барарбар биллэн турар хомолтолоох этэ. Оното барытын баһалыста билигин кэлэр материалга көрүөххэ. Бу барар хадыр ыарахан. Киһи наһаа элбэҕитиэн баҕарар. Эрэ эрэ күүстээх киһи ити тугуларбытта харысхалы. Ити үчүгэй эбит. Но бүтэһиккэ ити холобура хуох буолбута толлар. Үрдээн тирэҥэ буолута. Холобура били иһин биир киһи күүстээҕи туораты маарардыллаа диye. Күүстээҕи туораталлар ханнык баҕар маннык курдук маннык хабааннаах киисиигэ тойтака 200 тыһыынча уу хаччыннан онон мин күүстээх буолан миин туораттылар диһаныбыт. Колостаһан наһаа ыарахан. Хайдах ким да тугу да хаҥарбат, ким да кэпсэппэт. Били маны харахха харахха даҕаны көрөр ыарахан. Онно олох манан комок турар. Ытыа ханаан киирэр хэп. Ону булаана мааҕын ити бастаан микрофон ылан баран хаҥараарынан таххыбат. Иһин хайаан бараммын то иһин эттим дьигэр наһаа элбэҕи ханыыбын наһаа үчүгдүк маннык этиэхпин баҕарабын даҕаны. Биһигини суруналыыстары Салдын улууһа олус үчүгэйдик көрүстэ. Холобура, биһиги билигин Өркөн диэн оҕо сайдар киинигэр түһэн сытабыт. Онно Пресс-киин бар, туох бар суруналыыстар, радио, телевидение, официальный сайттар бары онно олорон үрдээч үрдүк үлэлииллэр. Биир бастакынан оттон бу сонуннары хойуппакка эһиэхэ анаан тиэрдэллэр. Маныаха биһиги биирдэлээхпит Нюргиана Егорова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньуутун сырдатыыга көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа 110 киһиттэн турар халыҥ биригээдэтэ от ыйын иккис күнүттэн үлэтин-хамнаһын саҕалаата. Онуттан биһиги биир формалаахпыт манна спортивнай суруналыыстыка аҕатынан биллэр Вячеслав Степанов мэтириэтин кэтэммит күүстээх үлэҕэ туруннубут. Улахан биригээдэ үлэтэ быһа эфиринэн эрэ муҥурдаммат. Күн ахсын спорт көрүҥүн барытын хабар сыаллаах күннүк хамаандата сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри биир да түгэни мүччү туппакка көрөөччүгэ күрэхтэһии күүрээнин тиэрдэр соруктаах. Күн устата кыттыбыт хамаандалартан кыайыыны ситиспит спортсменнар биһиги аһаҕас эфиргэ устуудьуйабытыгар аһаҕас халлаан анныгар устуудьуйабытыгар кэлэн ыалдьыттыахтара. Онон киэһэ 9 чаастан НВК Саханаалгы барыта үчүгэйдик көстүөҕэ. Ол кэнтэн тута биллэн турар күннүктэр баар буолуохтара. Уонна биллэн турар биһиги спортивнай оонньууларга кини өссө тэҥэ культурнай үгүс тэрээһиннэр ыытыллар. Маныаха болҕомтуурамы биһиги өссө хассыардаан саҥа күммүт эмиэ бу Мүрүһүриттэн тахсар. Хас эмэ күн инниттэн техническэй сулууспабыт үлэһиттэрэ субу курдук тыһыынчанан километр кабели күрэхтэһии ыытыллар сиригэр тардаллар. Уопсайа биһи компаниябыт бу оонньууга үс ПТВ сол эбэтэр көһө сылдьар станцияны үлэлэтэр. Бүгүн эбиэккэ диэри мини-футбол уонна волейбол түһүлгэтиттэн быһа эфирдэр биһиги ханаалларбытыгар көстө тураллар. Оонньуу хаамыытын сырдатарга аккредитацияны 92 суруналыыс ааста. Өркөн оҕо айымньытын дьиэтигэр пресс-сулууспа тэрилиннэ. Манна кондиционерга тиийэ бары условия олохтонно. Инновация министиэристибэтэ министиэристибэтэ күрэхтэһии ыытыллар 12 былаһааккатыгар Wi-Fi туочукаларын холбоон быстыбат сибээһинэн хааччыйда. Үксэ эмиэ бары опыттаах суруналыыстар, иннигинэн үлэ этэҥҥэ саҕаланна. Бу пресс-кииммит олус үчүгэйдик тэриллибит, бары техниканан хааччыллан, оннотон администрация, улус администрацията олох өйдөөн, өйөөн диэххэ икки массыына биэрдилэр, иннигинэн бары объекттарга сылдьыахпыт, бары күрэхтэһиилэри этэҥҥэ сырдатыахпыт. Бороҕоҥҥо уопуттаах суруналыыстары тэҥэ спартакиадаҕа аан маҥнайгытын үлэлиир корреспонденнар эмиэ бааллар. Дария Гуляева университетка суруналыыстыка салаатыгар үөрэнэр, практиката оонньуу кэмигэр түбэстэ. Волейболу, баскетболу, боксаны сырдатыахтаах. Бэйэ-бэйэлэригэр сүбэлээн, миэхэ холобура бу журналистар көмөлөһөллөрүнэн, көмөлөрүнэн бу үлэлии сылдьабын. Бу курдук күрэхтэһии күлүм түгэннэрин, кылбар хамсаныыларын камера, фотоаппарат хараҕар хатаан, хаһыакка, сайтка суруйан, араадьыйаҕа кэпсээн, суруналыыстар быйылгы оонньууну көрөөччүгэ, истээччигэ, ааҕааччыга анаан сырдатар үлэлэрэ ити курдук тэтимнээхтик барар. Юргиана Егорова, Георгий Григорьев, Саҥа күн. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар республика бары улуустарыттан хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ. Саамай улахан хамаандалар Дьокуускай куораттан, ону тэҥэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан хамаандалара буолаллар. Мин аттыбар манна билигин Уус Алдан улууһун спордун управлениетын салайааччыта Константин Давыдов баар. Үтүө күнүнэн, Константин Васильевич. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ эһи улуустан бу Уус Алдан улууһуттан хас хамаанда турданый? Биһи улуустан оттон уопсайа икки хамаанда турда. Биһи олохтоохтор буоларбыт быһыытынан ханнык баҕара оонньууларга Манчаары буоллун, спортивнай оонньуулар буоллунар, тэрийэр улууска иккис хамаанда туруорар көҥүллэнэр. Ол балаһыанньанан оттон биһиги эмиэ иккис хамаанда туруордубут. Уопсайа хамаандаҕа, бастакы хамаандаҕа отбору бу кыһыны булаһан отбору аастыбыт. 16 16 көрүҥҥэ уопсайа оттон бу аныгы билиҥҥи балаһыанньанан волейболу уонна тенниһи, баскетболу туһунан көрүҥ курдук араарбыттара уолу кыыһы. А так уопсайа 19 көрүҥ диэн ааҕыллар гынан баран 16 спортивнай көрүҥнэргэ күрэхтэһэбит. Ол 16 көрүҥҥэ бу кыһыны улахан отбору ааһаммыт бастакы хамаандаҕа 131 спортсмен ааста. Бары көҥҥө барытыгар путевкаламмыт уонна иккис хамаандабытыгар 30 спортсмен алта көрүҥҥэ путевкаланнар ааһаннар. Ата бэлэмнэнии хайдах барданый уопсайынан маннык ылан көрдөххө? Оттон биһи олохтоохтор буоларбыт быһыытынан Амма оонньуута түмүктэммитин кытта сразу бэлэмнэниибитин саҕалаабыппыт. Онон бары бэккэ билэҕит Амма оонньуулара биир сыл хойутаан буолбуттара уу халаана кэлэн. Ол иһин биһиэхэ бэлэммитигэр үс сыл бэриллибитэ. Онон үс сыл иһигэр биһиги туох кыалларынан оттон бары бу тутуу өттө буоллун, спортсменнар бэлэмниилэрин өттө буоллун, благоустройство өттө буоллун, барытыгар Уус Алдан дьоно эһэргэтэ өрө турунан үлэлээн ханнык даҕаны оонньуу Манчаары буоллун, спортивнай оонньуу буоллун үс сыл иһинэн ыытыллыбатаҕа, но Уус Алданнар биһиги норуоппут, биһи дьоммут-сэргэбит турунан бу үс сылынан тэрийэммит, бэлэмнэнэммит бу тэрээһини саҕалаатыбыт. Быйылгы оонньууларга саҥа көрүҥнэр киирдилэр дии. Бу хас эһи командатыттан хас спортсмен кыттыахтааҕый? Онтон саҥа көрүҥнэр диэн ити быйыл ГУТУ киирэн биэрдэ. Командаҕа түөрт киһи буолуохтаах, икки кыыс, икки уол. Онон бу олох хаһан да ыытыллыбатах спорт көрүҥэ буолар, оонньууларга даҕаны республика чемпионата да бу маннык көрүҥнэргэ буола илик. Но бу массовас уонна ГУТУ туга элбииригэр бу сөптөөх дии саныыбын. Ол киирбитэ. Оннотон команда түөрт биһиги бастакы команда түөрт киһи, иккис командаҕа түөрт киһи киирэн кыттыахтара. Бу отбора суох сразу манна кэлэн күрэхтэһиитэ финала буолар. Ол иһин элбэх участник буолара буолуо диибин. Тоҕо этахха түөрдэн команда баар буолла, түөрдэн команда аҕаллаҕына түөрдүннүү киһи буолан хаалар ба. Онон бу көрүҥҥэттэн хайдах бэлэмнэммиттэрэ диир буоллаха биһи дьон буларбыт да уустук этэ бу көрүҥҥэ. Бу олор бүтэһиккэ сборная командата ким буолара биллибэт этэ. Онон сурах хоту иһиттэххинэ бу Бу Дыгыҥҥа кыттар уолаттар бары тураҕа кыттаары сылдьаллар үһү. Бу такиннарга специфическай көрүҥ, но сүүрүүлээх, үс тыһыынча сүүрүүлээх, ол онно элбэҕи быһаарара булу. А так тардыныы, граната быраҕыыта эгин иннэ бу Дыгыҥҥа кыттар, многоборьеҕа кыттар уолаттарга сөптөөх көрүҥ. Ол иһин биһиэхэ эмиэ оттон ыччаттардаахпыт. Инникке кытта сылдьар, билигин даҕаны кыттаары сылдьар элбэх ыччаттаахпыт. Икки хамаандалааххыт дии. Бу таҥастарын хайдах оҥордугутуй, туохха болҕомто уурдугутуй? Онтон билигин основном улуустар таҥастарын саптарын бу улуус-улуус аайы гиэрбэлээхтэр, былаахтаахтар. Ол онно дьүөрэлэтэн оҥоро сатыыллар форманы. Биһи именно заказ биэрэрбитигэр эмиэ Уус Алдан туга киириэхтээх диэн бу былааҕын дьүһүнэ Уус Алдан тугар чугас буолуохтаах диэн. Биһи холобура формабыт бу халлаан күөх тоҕо диэтэххэ оттон биһи былаахпыт халлаан күөх дьарылык туохтаах. Онон заказпыт билигин оттон бары билэҕит, бэккэ билэҕит санкция бөҕөтө, сыана үрдүү турар. Ол иһин эмиэ заказтыырга иһин эрэйдэрдээх этэ. Тас дойдулар сабыллан тураллар. Но биһи этиибитин ылынан биһи биир дойдулаахпыт Цикл компания ылынан кини Челябинскай куоракка бу таҥаспытын тиктэрэн аҕалла. Константин Васильевич эйиэхэ махтанабын уонна ситиһиилэри баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэр биһи ханаалларбытыгар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын көтүппэккэ көрүҥ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Колыбель олоҥхо диэн норуоттар ыккардаларынааҕы мас оҥоһуктарын күрэҕин түмүктүүр түгэнэ тосхойдо. Уус Алдан улууһа былыр-былыргаттан олоҥхо биһигинэн ааҕыллара. Манна 104 олоҥхоһут олорбута биллэр. Хас биирдии үлэ саха сиэринэн алгыстанан, көҥүл ылыллан оҥоһуллубуттар. Мас буоллаҕынаттан бу эпикэл вечный материал. Бэйэтэ буоллаҕына бу бириэмэни билэр живой материал. Кыратык аргария гынан баран бурдук имбир туох мас бэйэтин тугун бэйэтэ туһунан энергетикалаах олоро былыргы эргэлэр бурдук турар буолахтарына киһи били уруккуну санаан кэлэн бурдук дууһата бөҕөргөөн бу өбүгэлэрбит маннык олорбуттара хайаабыттара диэн ол ол иһин де бу маннык конкурс буолара сүрдээҕин бу биһиэхэ эрэ буолуо дии бу бэйэбит кылаапытын киллэрдибит маны көрөннөр онтон эдэрдэр олохтоохтор көрөн үөрэн хайаан ким кыһыан баҕарар кыһыстын диэммит. Күрэх норуоттар иккардаларынааҕы таһымын ыраах Монголия сириттэн кэлбит ыалдьыт Намжалжин Баатыр туоһулуур. Ону таһынан кини үлэтэ күрэх автономия 100 сылын чэрчитинэн ыытылларын бэлиэтиир. Сомоҕолоһуу диэн оҥоһукпун саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаатым. Бу композиция кынатын хараппыт олуҥ хааны көрдөрөр. Монголия номоҕор олоҕуран, кини биирдии үйэ буола-буола орто дойдуга түһэр уонна бар дьоҥҥо байылыат олоҕу түстээн алҕыыр. Оттон бу көлөөскөлөр норуоттар сомоҕолоһууларын уонна кинилэр күүстэрин кэрэһэлиир. Бу оҥоһукпунан мин Саха сирэ элбэх омугунан уонна кинилэр доҕордууларынан күүстээҕин көрдөрдүм. Кыайыылааҕы быһаарарга үс ирдэбилинэн сыаналаабыттар. Ис хоһоон, хаачыстыба, бириэмэтигэр ситэрии. Түмүккэ үс кыайыылааҕы аттанна. Үһүс миэстэҕэ Орто дойду айыллыыта диэн үлэтинэн Нам улууһуттан Василий Аргунов, иккискэ Ньургун Боотур диэн үлэтинэн Мэҥэ Хаҥаластан Архип Скрябин, онтон муҥутуур кыайыылааҕынан Байанай диэн үлэтинэн Московскай область Богородская диэн бөһүөлэктэн кэлбит Владимир Алманов буолла. Аҕата мас ууһа буолан, кини удьуору ситимниир аан дойдуга биллэр маастар эбит. Когда я готовился дома, много готовил, на самом деле, три варианта эскизов. Но приехав сюда, в Республику Саха, я понял, что это все не подходит. И уже в процессе работы мы все мастера, как братья, общались. И, в принципе, это, наверное, коллективная победа, потому что, ну, все ребята тоже принимали, кто консультировал, кто подсказывал. То есть это такая не личная моя победа. Бу конкурс бутугар биһиэхэ аҕыс киһи кытынна. Бу дьоммут наһаа үчүгэйдик Бу 5 хонугу быһа элбэх үчүгэй баҕайы шедеврдары айан таҕыстылар, онно наһаа махтанабыт. Биһиги олоҥхобут дьиэтэ бу хаҥа скульптураларынан киэргэйдэ. Онон дьэ биһиги дьоммут-сэргэбит маны көрөннөр үөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу курдук Бороҕоннооҕу Олоҥхо дьиэтин тиэргэнигэр турбут аҕыс сыбыс-саҥа мас оҥоһуктар олохтоохтору ыалдьыттары өр кэмҥэ үөрдэ көтүтэ туруохтара. Елизавета Прокопьева, Арсен Степанов, Саҥа күн, Уус Алдан улууһа. Өссө төгүл үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. Билигин былааны биһиги биэрэбитигэр кыттар Ньурба оройуонун спорт управлениетын салайааччыта Роберт Алексеев. Үтүө сырынан. Үтүө сырынан. Ньурба хамаандата дьэ Уус Алдан ытык сиригэр үктэннэ. Хаһан кэлбиккитий, төһө буолан кэллигитий? Хас спортсмен Ньурба оройуонуттан? Үтүө күннэн өссө төгүл Ньурба хамаандатыттан уопсайынан 80 спортсмен путевкаларын отборочный ааһан кэллибит. Онтон 13 тренер, уопсайаттан 15 көрүҥҥэ кыттарды кэллибит бу бороҕоҥҥо. Ханнык көрүҥҥэ кыттыбаккытый? Көрүҥмүтүгэр волейбол мужской, женский, женская кыттыыппыт, а так олоротун бу финалга кыайан таххыбатылар хааланнар. Онно хаалла шашки, шахмат хаалла. Ол таһынан игровойдарга футболбут кэллэ. Онно тиийэн морсуо кинер бокса, тустуу, настольный теннис, женщина, мужчина. Итинник аттан 15 көрүҥҥэ кэллибит бардыга. Ох ытааһына, пулевой хаан ытааһын, уонна ту спортинга кэллилэр. Очоҕуна хас спортсмен кэллэ диэтин? Бартаҕа уһун спортсмен кэллэ, уонна 13 тренер по видам. Ты, ага. Айан бағана айаннаан кэлли, хас саас айаннаан кэлли Ньурбаттан? Ньурбаттан второго хоҥнон бэһэ третьего куоракка кэлэммит хонон бараммыт бу бэһэ киэһэ третьего манна Уус Алдаҥҥа кэллибит. Дие. Сөп, аха. Элбэх эбитти. Сүүмэрдэһэ күүстээх буолу урукку оонньуулары кытта хайдара маннык тэҥнээтэххинэ эгин хайдаҕый спортсменнар, саҥа спортсменнар саҥа ааттар бааллара буолуо диһин бир. Уруккуттан 2019 сыллааҕы спортивные игры кытта холоон көрдөххө буллаҕа быйылгыга буллаҕына биһиэхэ баскетбол эбилиннэ. 3 на 3. Мини-футбол бутугар путевкаланнарыттан эмиэ үөрдэннэр бу финальный чааһыгар ахсыс оонньууларга кэллилэр. Уонна буллаҕына оттон көрүҥнэрбитигэр спортингмыт биир лидирующий туохха сылдьар холобур итинник биирдиилээн бардахпына теннис женский туга командата боксабыт Ньурбааты төрүт уруккуттан бокса хайдыыр буолан боксабыт эмиэ биир көрүҥҥэ сылдьар. Оттон хайдах көрүстэ Уус Алдан улууһа эһигини ханна түстүгүтүй, олорор сиргит, условияҕа таскыт хайдаҕый? Уус Алдан оттон бэйэ наһаа үчүгүйдүк көрүстэ, нара кииригэ границаҕа көрүстүлэр. Бу манна эрдэ тохсус спортивный оонньуулар биһиэхэ буолар буоланыттан эмиэ после Нового года манна кэлэммит көрсөн бастыкыннан эһиэхэ приоритет биэрэбит диэннэр Уус Алданнар көрсөннөр түһэрбитин команданы хоҕотохтуу бэйэбит иккитээстээх Кэнчээри детсадка 13 нөмердээх детсадка Мундаава диэҥҥэ түһэрдилэр. Командаттар ойон командата бэйэтэ сытар онно, онно жубартын бэйэбит бэйэлэрэ аһаталлар, туспат уопсай команданы кытта хаппаппыт аттары кытта. Инники условия спортсменнарга үчүгэй, бэйэлэр спокойно кимиэхэ да мэһэйдэппэттэр, онно аһыыллар, күрэхтэһиэхтэрэ диэмэт эрэнэбит. Онута спортсменнар билиҥҥи настроениелара хайдах туруктара? Спортсменнар туруктара үчүгэй диэххэ наада булла дии. Спорт түөр үстүү этап сбор астылар, бу после Нового года хас биирдии көрүҥ барыта, даже за пределы бу бэйэбит региоммуттан таһынан бараннар сборданан кэлэн аҥаара холобур көрүҥмүт аҥаара этта алта көрүҥ. Туруктара үчүгэй, бэлэмнэрэ үчүгэй, объемнарын ылан кэлэн уже бу финалга настройкалана сылдьаллар каждый по-своему бэйэтин тугунан. Очоҕуна били мана хайдара туох иһин курдук куохта били күрэхтэһии улахан күрэхтэһии иннинэ били чумпуруу гин диэбит курдук холбура спортсмены ынньатан иин. Биһиэхэ били туохха киирбит курдук үөскэ киирбит курдук диэххэ дуу. Биһиги манна спортсменнарбытын эбэһээт бэйэбит алгысчыттаахпыт Алексей Михайловна диэн. Кини кэлэн күрэхтэһэр спортсменнарбытын күрэхтэһии кэлэн батыһа диэн оннук алгыстаан, хайаан, настройдатлаан диэн. Очо манна кэлэрдэ бэҕэт тигэр буолбатах. Бараргытыгар эмиэ алгыстаабыттар буолуо да? Быйыл быйыл хомойуох иһин алгыстамматыбыт дойдубутугар бу манна кэлэн холобур күрэхтэһиигэ Манчаарыга да буолуон Алынньа буолуон Алексей Михайловна холобур кэлэн иһин биир буолар иһигэр финальный час буолар иһигэр алгыстыыр эбэһээт. Уонна тэмэһэн ыхпар холобур күөх экрандын өҥүө биир дойдулаахтарга ыалдьаллара эһиэхэ күүстэниэ буоллун. Түмүккэ Баһаалыста, махтал тылгын, эҕэрдэ тылгын биир дойдулаахтаргар. Ньурба районун дьоно эргэтэ спорду эҥээрээччилэр, спорду таптааччылар, спорду Ньурба барыта эҥээрэр, таптыыр, спортсменнарбытыгар ыалдьаллар. Ол курдук билигин бэтэрээннэрбит спорду таптааччылар бэйэлэрэ урукку спорт кэмэ бэйэлэрин көрдөрбүттэр, кэлэн иһэллэр эмиэ манна олох ыалдьарды. Оннуттан молодежь өттүнэн эмиэ линиятынан кэллилэр, манна спорт эҥээрээччилэрэ, таптааччылара ыалдьа, бэйэлэрин спортсменнарыгар ыалдьа. Оннуттан мин эрэнэбин бэйэбит олохтоохтору бары иһин биир күөх экранныҥы көрөн туран иһин биир бэйэлэрин спортсменнары ыалдьар буолуохтаахтар диэммин. Биһи махтал, эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Онно спортсменнарга эмиэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыайдын диэн бары спортсменнарга биһиги баҕарабыт. Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын биһиги ханаалбыт күннэтэ эһиэхэ күөх экран нөҥүө тириэрдэ кэпсии турар. Күн бэҕэһээ үөрүүлээх арыллыыны эһиги быһа пиринэн илэ хараххытынан көрөн астынан дуоһуйан олорор буолуохтааххыт. Биир бэйэм олус диэн сөбүлээбитим. Чахчы хайдахтаах курдук элбэх киһи тоҕуоруһа мустубутуй, хайдахтаах курдук бу Уус Алдан олохтоохторо туора турбакка бары тэҥҥэ кыттан, үрдээ үчүгэй арыллыыны биһиги көрдүбүтүй. Махтал барыгытыгар олус элбэх ыалдьыт кэлбит, үгүс спортсменнар барыгытыгар эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Уонна биллэн турар саха телевидениетэ эһиэхэ анаан үлэлиир. Саҥа күнү биһигини кытта бииргэ көрсүҥ, ол кэнниттэн быһа эпиирдэр, күрэхтэһиилэр үс ханаалынан тэҥинэн ыытыллаллар. Онтон киэһэ күннүктэр манна барытын эмиэ биһиги биэриилээхтэрбит үрдээ үчүйдүк кэпсээн сырдатан биэрэллэр. Онтон киэһэ эмиэ быһа эпииргэ сүрдээн интэриэһинэй ыалдьыттар, сонуннар барыта бааллар. Мэлдьи биһигини кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэрбит. Биһигиниин бииргэ буолбуккутугар махтал, көрсүөххэ диэри. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, үөрэ-көтө бу күнү саҕалааҥ.